Twanezerejwe nuko dukoze inama nziza, turaba ingene amakomine yifashe inyuma y'amahinduka yabaye. Ni inama twavuga ya mbere yo kuraba ingene ibintu vyifashe, dutanguriye gukorera mu ngendo nshasha, ingendo izotuma Uburundi bushobora gukora bushika ku mbona kazoza. Nkaba nezerejwe nuko maze kubona ko abenegihugu bashikira abarongozi babo, kubona kuko turabaza tukumva ko buramatari mubajije uti: "Iki kibazo c'umwenegihugu w'ahanaka urakizi?" Kumva ko akizi, naho abataragitorera umuti mugakiza bariko ararondera umuti. Musitantera kumva abenegihugu ibibazo bafise, naho abatarabitorera umuti, ntituri mw'ijuru, ibibazo biramaho. Mugabo igikuru nuko indongozi yama yumviriza birongoye kugira ngo imenye ibibazo vyabo. Novuga mbere yuko mu gihugu cyose biraboneka ko hariho amahinduka manini manini ajanye n'uburongozi, n'umuntu ariko arabiraba arabona ko abenegihugu umutima uri mu nda, kubera babona bati hariho umuvyeyi. Iyo abenegihugu bari mu ikomine bakavuga bati: "Hariho umuvyeyi musitanteri, ndamwitura akanyakira, ndamurungikira akamesaje." Ego nivyo, turacafise agahaze kubera ibihe twaciyemwo. Abenegihugu ntibarizera neza ko umukuru wa zone abatorera umuti, mugabo baramaze kubona bimwe bimwe. Mwebwe rero ico mujejwe ni uko mwomenyereza abenegihugu yuko bumva ko umurongozi ujya mwegereye ashobora gutora umuti w'ikibazo ciwe, iyo atagitoreye umuti akakiduza hejuru. None rero ku bijanye n'intwari ibereye, ibijanye no gutsimbataza demokarasi, turabona ko riko biraza. Demokarasi si ukuvuga ngo ni imigambwe myinshi. Hariho abantu bazi ko insiguro ya demokarasi ari imigambwe myinshi. Demokarasi ni intwaro y'abenegihugu iharanira abenegihugu bonyene, kandi bakaba aribo bamenya n'ingene uburongozi bwabo bwifashe. Nico gituma baca bitorera indongozi bafitiye icyizere. Muri demokarasi rero nta handitse ngo ni imigambwe myinshi. Demokarasi no guha uburenganzira umwenegihugu wese, agashobora gushikiriza akamubakiye, ndetse agashobora kugira ijambo no ku bikorwa indongozi zirakora. None rero ndabona yuko mu Burundi demokarasi iriko iraba. Mwashaka ureke ku rwego rwa komine canke rw'intara, no ku rwego rw'igihugu demokarasi iriko iraba, kuko je ndumviriza amaradiyo, televiziyo n'imbuga ngurukanabumenyi, nta muntu agitinya kuvuga ikintu ngo boncisha ku buhomba. Umwe wese aravuga ico yiyumvira. Mugabo ico nabonye, nk'uko tuvuze ngo hariho agahaze abenegihugu bataratahura, hariho abantu bataratahura ko ushobora kunegura umukuru w'igihugu canke umushikiranganje canke buramatari, akakubeshuza, akakwereka ko ivyo uvuze atari vyo. Si ijuru riba rikorotse, muga nawe niwemere ko ushobora kunegura, muga nawe ivyo utazi nawe arafise uburenganzira bwo kukubwira ati: "Aha wihenze, uriko ukora ibitari vyo." Hariho mbere n'ababavuga bavugana agashari, ukumva yuko umenga bari mu ngwano, kuko kera bari bazi ngo demokarasi ni ukugwana. Wagira ngo uramwishe, agaca yumva umenga arababaye ko amaramaye yabeshe, kuko hari n'abandi bazi ko demokarasi nyene no kubesha birimwo. Rero ku rwego rw'igihugu agahaze ni uko twasanze hariho n'abantu bari incabwenge bataratahura demokarasi, yuko ukunegura abandi nabo bafise uburenganzira bwo kukunegura. Ntufise uburenganzira bwo kwambura agahuza abantu. Ubambuye agahuza, barafise uburenganzira bwo kukwitwarira, kuko bavuga bati: "Uburenganzira bw'umuntu bugarukira aho uburenganzira bw'uwundi nabwo butangurira." Uhirahiye rero ukamwambura uburenganzira bwiwe, arafise uburenganzira nawe bwo kukwitwarira. Abantu rero nibaze barabimenya, uriko uravuga ibintu ubivuge uzi yuko utariko wambura agahuza umuntu, utariko ushaka ngo abantu bamwanke, umuteranya n'abantu. Demokarasi y'ukuri niyo abantu bose baba bari ari imvuga kuri, ari abantu nyene bahanurana. Niyo uvuze ukumva yuko uri kurahanura, wumviriza nawe w'abandi. Si ukuvuga ngo ni ubutegetsi bw'igihugu bukumviriza gusa, na wewe urabwumviriza, ukumviriza n'abandi. Mu Burundi rero hariho n'abantu ngo batumviriza iradi, ngo hari ngo umukuru w'igihugu ngo niwe ariko avuga discours, ngo ntavyo nkeneye ivyiwe. Mugu ukaza wumva ejo ariko akora. Amakosa kandi vyari vyavuzwe. Ivyo rero mugabo n'indongozi, hari n'indongozi ziyita bakabizi, ngo je ndabizi, ngo ivyo avuga ndabizi. Muga nk'ubu je navuze nti nk'umunsi nofata indongozi nkaziha ikibazo ku bintu byose nagiye ndavuga, burya bonyishura baba bake. Namwe rero mugaragira ndabakebura, iyo mvuze ikintu hajya muri discours, mu bisanzwe buramatari ijya discours aca nawe ayishikana mu bene gihugu, bamusitanere barayumva, musitanere akayishikana. Mwebwe murongo y'abandi, ni mwebwe muca mushikana ibintu byose, impanuro ziba zatanzwe mu gihugu. Tunezerejwe kandi nuko mwese mu makomine mwamaze kumenyesha ko amahoro, umutekano bihari, birahari, kandi sagaseseshwa rumuri. Ndetse iyo haba hatagira amahoro, n'impunzi ntizari guhungira mu Burundi, kuko nta uhungira imvura mu muvu. Ni ukuvuga yuko barabona ko mu Burundi hatekanye, kandi haratekanye. Turabona ko abantu bariko bakora umutima uri mu nda. Nivyo mwashikirije ibiza bihari, ibi bihomoka, ibi vy'inzuzi zuzura. Ivyo navyo murazi ntawe bihagarika, ni uguhangana navyo. Dutegerezwa guhangana, ariko namwe mugerageze gukingira abantu. Hari umuntu yiyahura, jewe muravuga none biyahura, mbega indongozi ziba zirihe? Nk'umuntu agenda kubaka hejuru y'uruzi canke ku manga akahubaka, uburongozi bw'igihugu ariho buri? Kandi igitwengeje, iyo bipfuye aca avuga ngo ntabara. Hariho abo nabonye yubatse inzu hejuru aha hejuru ya Ntahangwa, mbere si kure naha nyene aha mu gisagara. None hari umuntu n'umwe atabona Ntahangwa yuko ejo zirya manga zizosenyuka? Mugu no munsi akoma induru ngo ntabara, ntabara, ubaka aha hantu. Mugaye wenyene yarabonye ko yahubaka. Igituma mvuga uburongozi bw'igihugu, ahubaka re nawe aca avuga ngo none nahubaka murihe? Ukamenga we ni umwana, ni ikijuju. Ariko umwenegihugu urumva arakeneye umuntu amuhanura. Iyo mbonye rero ibihomoka biza, nce mvuga none uburongozi bwari burihe? Erega hagiye ubumutabaye bariko ariyahura, kuko uburohiro agize isanganya nitwe tuba tugize ibibazo. Burya n'umwenegihugu araye ubusa, uburongozi bw'igihugu nibwo bumaramara. Nico gituma tubahatira gukora, nico gituma twanka amarigara. Abantu bose nibakore baronke ikishobora kubatunga. Ibi rero vy'ibiza ntuguma duhanganye navyo, turaba ivyo tuza turakora. Nico gituma tubasaba mugume mutera ibiti. Hariho n'ibindi nabonye vyokingira bene gihugu mu mazu yabo. Murabona nk'inzu zo haruguru n'izo hepfo, amazi ava ku nzu yo haruguru aca aza agatwara inzu yo hepfo. Hajya no kwigisha bakimba ibinogo bibika amazi. Ego, ivyo binogo biragaruka bikabafasha. Burya umuntu ashatse no muri Regideso yoriha amazi make. Wageze kiya kinogo mu bwiherero, mu koga, urashobora guca ukoresha rya amazi y'imvura wazanye, hanyuma hagasigara yo kunywa gusa. None ari ukunywa no guteka, ntuce usanga urisha amahera makeyi kurusha ayo wahora uriha? Rero muze murabigisha, mubabwira muti wowe uri haruguru, gerageza wimbe amazi uyabike mu kinogo kugira ukingire abari hepfo yawe. Erega no mu mategeko birimwo yuko uwo haruguru ategereza gukingira uwo hepfo, cane cane ibijanye n'amazi. Ibiza rero biriho, tugume dukora ibintu bituma ibidukikije biguma vyubahirijwe. Nico gituma duhimiriza mu ngo z'abantu batera ibiti. Intara zimwe zimwe narashimye cyane bijya mwahimirije yuko batera ibiti vy'ivyamwa, nk'ibiti vy'amavoka. Twarumvise abumvise akamo n'abana bakumva akamo ko ari ugutera ibiti n'imiburiburi bibiri, aho umuvyeyi yimye umwana aho atera igiti c'ivoka, aca agitera mu cumba. Ati none nta kuwundi, yaciye atera mu cumba. Harya n'icigwa yuko abantu baba barumvise. Kandi murumva gutera ibiti vy'ivyamwa cane cane, wamura hejuru igiti gikongera kigakinga hasi. Ivyo vyose biba ari vyiza kugira dukingire ibidukikije. Ikindi tunezerwa ko nuko mwamenyesheje yuko amazone, kiretse ahatarubakwa, baraduhemukiye muri programme kwari uko amazone yose mu bisanzwe hari kugera mu kwezi kwa gatandatu yose yubatswe. Abahemu rero barabayeho. Mugabo kidutangaza, ucumenga nta burongozi bwari buhari, kuko ba musitanteri b'ico gihe bari kubikurikirana. None mwe muje kubikurikirana musanga ibintu vyarononekaye. Ngira tuzokora abariye amahera ya gusa bayarihe. Hanyuma turabe ingene ibintu vyokorwa n'ingoga kugira ama zones yose agire vyangombwa bikwiye, kuko mu isaha twifuza yuko boheza kubaka amabiro ya zone kugira ngo dusubire kuca tuja ku masentare nayo, kubera ama zones yose azoba afise amasentare. Ni vyiza yuko rero twubakira n'amasentare aho azoba ariko arakorera, kuko zone twashaka yuko ruba rwego ahantu abenegihugu bitura mu bintu byose bakenera ku munsi ku munsi. Rero kumva aho ama zones yamaze guhera kubakwa, aho bafise aho bakorera, abenegihugu baronka aho bakorera, ababakira bagatora umuti w'ibibazo byabo, ni vyiza. Hanyuma aho batararonka abahanuzi, abakozi bakorerayo, n'aho aba chefs de zone bahari, birumvikana ko tuzokora ibishoboka byose kugira ngo abahanuzi babo babeho, bigende neza. Rero icyo nobasaba ni ibikorwa bihindura isura igihugu, duhindure isura igihugu. Guhindura isura igihugu rero ni uko aho tuba haba hasukuye, hasa neza, kandi twarabonye ko bishoboka. Burya abantu babura ababakebura. Ndabona yuko hari hakiriko kirahinduka mu isuku ry'abantu, naho hakiri abagifise umwanda. Ariko muhimirize umuntu agiye kwibarabara, ntaba agiye kurima, ntaba agiye gukanyaga ubudongo. Agiye kwibarabara no kugenda asa neza, yambaye agahuzu gasesuka, yambaye uturato. Hanyuma gutyo naho aciye naho tuze turahakora neza, dutere amashurwe, dukore umwanda. Cyane cyane ibi ndabihamagarira abantu bari mu migwa mikuru ya komine, imigwa mikuru y'intara, mu bisagara byose, tugerageze ibishoboka byose. Narabonye mu bindi bihugu byose, kugira ngo abantu bigende neza, abantu bose barabikora. Gutera amashurwe, ujya muntu afise urugo rwiwe ruri hajya kwibarabara, niwe abazwa isuku rya hajya. Mu bindi bihugu narabonye n'amatara yo kwibarabara hajya, bariko barariha amatara. Nk'ubu twebwe muri Regideso baba bashirako amahera y'amatara yo kwibarabara hajya, kumubwira umuntu uti: "Kugira ngo ibarabara ryanyu rize ribe ryaka, ku matara ya Regideso uzokongerako naho yoba 1000 cyangwa 500." Ntaco kiba bikimukomerekejeho rwose, mugabo igikuru nuko abona ati: "Ya mahera natanga nabonye amatara." Ikibi ni iyo hari intwaro mbi, urayatanga ukarinda amatara kuyabona ukayabura. Mugabo burya uvuze uti: "Ubu rero kuri arya mahera utanga uzokongera ko 1000 kugira ngo gice kiriha amatara yo kwibarabara," bose nta numwe ataryoherwa iyo kwibarabara habona. Amashurwe birashoboka ko umwe wese bimunanira. Murashobora kuvuga muti: "Turarondera association yo gwaruka, niwe bazotera amashurwe kwibarabara." Hanyuma wowe ico ukora, uzoza nawe urariha kugira iyo association ishobore gukora, ikaguma itera amashurwe ashaje, batera ayandi. Ibi rero mugende muhimirize umuntu wese afise urugo kwibarabara, niwe ajejwe gutera amashurwe, niwe ajejwe kuraba isuku. Musanzeho iyarara, niwe arijejwe. None niba babitayeho, babikuye ahandi, yari hehe wewe kugira bemerere? Nico gituma mugende muhimirize Abarundi. Nasanze n'abantu bakerebutse kandi bagamburuka, babura gusa umuntu abahimiriza. Rero gutera amashurwe, kugira isuku, genda mufate nko mu gisagara ca Bujumbura, natembereye nkaraba, hariho henshi usanga hari ibisata vya leta. Genda kuri rya ministeri umwereke kwibarabara uti: "Aha ni iwawe, kandi utabikoze je nzotanga raporo." Hanyuma uwo muntu niyaba ari ministre, niyaba ari umu DG, twebwe tuzomuhana, kuko tuzovuga tuti: "Wewe ntavyo wumva, rabira ishamba imbere ya ministere yawe kwibarabara." Ntimutinye, uri musitanteri ntutinye kugenda kubwira nihaba hari ministere uti: "Ministere nijejwe isuku ngaha." Niba ubura amatari, ntutinye, uragenda ubashikire. Uwase kubikora, twe tuzobaza tuti: "Kubera iki wawe hari umwanda? Kubera iki wawe hari amashamba?" Ati: "None ko twebwe nta buryo tufise bwo kubikora." Abari kubikora ngaba. Hanyuma rero dusanze ari igisata ca leta, tuzomwihanira umukuru wacu. Hajya hari handi hari amashirahamwe y'abikorera ivyabo, amashirahamwe atunze amabanki. Nararavye nk'ubu uri kuraba hajya kuri Brarudi, hajya mu bisanzwe nta wundi yari kuhakora, yari Cogerco na Brarudi na Regideso, ko nibo bahafise amahinguriro. None bavuga ko ari abakene? Bajya Brarudi irabuze amahera yo gukora hajya, mugabo yabuze uja kumuhimiriza. Abantu bose bafise rero ingo zabo kwibarabara, genda mubahimirize, babwire muti: "Aha ni wewe, nibambaza igituma hari umwanda, ni uzoba waranyankiye." Hanyuma duheze rero ku rwego rw'igihugu, uwo muntu murumva azoba ari imbundege. Bo ntibazotera igihe bavuga ngo have nje kwitura ubutegetsi. Ducoca tuva tutoya nawe waradukwegeye korera, waradukwegeye umwanda. Novuga ubutegetsi warabugambarariye, ntuhagire ico busaba, nabwo barakugambarariye. Mugende rero, ajya amasosiyete ari hajya, bajya abantu barafise amahera, kandi nabo nyene ndazi ko banezerwa ahantu hasa neza. Mubabwire muti hajya kwibarabara iwawe twahaye wewe, nihaba ari hajya imbere ya ministère ya finance, rirya shamba nabonye riri kwibarabara niwe arijejwe. Umubwira uti je ndahabona hasa neza. Yase kuhakora, uti ndazana abahakora, mugura bahemba. Hariho ibibanza rero dushaka yuko tubishariza, ibibanza vyiza vyiza. Hariho abantu nabonye bariko barubaka ahantu hari aha leta heza, bashaka kuhiba. Emwe, aba chefs de quartier muri Bujumbura cyane cyane. Hariho ikindi nipfuza: ndashaka kugwaruka ruronka ahantu ruza ruricara, tukabashiriraho connexion. Rega connexion ntizimvya internet. Nkajya bakoze iyo jardin public, hari ahantu nabonye nkajya mu Ngagara bari bubatse akazu. Chef de quartier yari yahatanze kwe, ahubwo yari akwiye guca hakora kakaba aka jardin, agaca ashiraho udutebe nka tungahe, hanyuma tugaca tuhashira connexion ya internet. Abajene baca baza bagira ya ma recherches yabo. Murazogenda Igitega, murabe imbere ya Jerusalem Hotel, ujya mu jene Gasape yarabagiriye, aragira ahantu rwaruka ruza bakicara bagakora utuntu twabo, agaca yigira. Kandi yambwiye ko bitazimvye. None kurya yaduhaye akarorero, kubera iki tutora ivyo bibanza vyose tubona vyari vyiza, abantu bashobora kwicaramo, tukabishariza, tugashiraho udutebe? Nivyo bizogira isura y'igihugu. Umuntu yinjiye mu gihugu abone ko yinjiye ahantu. Tujya tuntu rero mubona hose bagiye barasigaza, ntihagire umuntu asubira kutwubaka. Hajya niho tuzokubaka ivyibutso. Nk'ubu turakeneye kwibuka Bihome, duteza kugira aho tuba tuti ngiki icibutso ca Bihome, tuhashyiraho igishusho ciwe bakabibona, tukahakora ahantu hose hagende neza, ibisagara vyacu bigire ishusho. Abantu bafise amazu aha za Bwiza, nk'iri barabara rigenda kwa Ntare kuva mu Kamenge, kuva hariya epfo, tukarikora neza kuko ricamwo abashitsi benshi biteka. Umuntu agasiga ku kibambazi inzu yiwe, akayisiga neza bikaboneka, agakubura hajya imbere yiwe, ntarindire ngo mairie nizoza gukubura. Yumve ko imbere yiwe hakwiye kwama hakubuye. No mu bisagara rero, mu ntara zo hagati mu gihugu, mugire abantu basige uturangi, bambara impuzu zimeshe, bakubura imbere yabo, hamwe usanga hose hasa neza. Ico gihe niho bibaca biboneka ko ubutegetsi bw'igihugu buriho. Kandi murumva ko atari ukugirira nabi abenegihugu, ahubwo nabo nyene baranezerwa. Je mpora ndabibona, baranezerwa nabo nyene basanze ahantu hasa neza. Novuye bisigura ko wewe uri umuvyeyi w'ikomine, umuvyeyi w'intara, ubahimirije barakora. Rero ko nabo banezerwa n'utuntu twiza, twige gushaza. Ega murashobora kugira campagne nko mw'ikomine, mukavuga muti iyi ndwi twayihariye gushaza. Hariho abantu birirwa bicaye, agaca avuga ngo ni ubukene yari yicaye. Abo bose ni mwebwe mujejwe kubahimiriza. Ubonye umuntu arashobora kuvuga ngo urumva ngo singira ngo amikoro, ko hariho umuntu w'umurimyi yabuze umukozi. Abarimyi ubu murazi kuronka umukozi biragoye. Uca uvuga uti ngo ndakwereke uguha akazi. Mugabo bumve yuko abantu bose bategerezwa kuba bameze neza. Hanyuma hariho ikindi kijanye n'ubutunzi n'iterambere, ni ibi by'abantu bagira urucuruzwa rwa magendo, bacisha ibintu mu binywabi, badashaka gutanga amakori n'amatagisi. Navyo nyene tugere tuvyigishe, bumve yuko igihe batazotanga amakori n'amatagisi, nta mupolisi azobaho, nta musoda azobaho, nta mucamanza azobaho, nta musitantera azobaho. None batariho, iyo bafise amahera hoho azoyakoreshereza hehe? Azoyabamwo gute? Umusuma aje kumwiba atazoronka umutabara. Babisigurirwe, bavyumve yuko amakori n'amatagisi arivyo biteza imbere igihugu, nivyo vyubaka ayo mabarabara, nivyo vyubaka ibitaro, nivyo vyubaka amashure. Hanyuma ikindi mwobwira abadandaza, bamaze iminsi numva bidoga ngo OBR ngo nimbi. Mubabwire, mwamenyeshe neza, amatagisi si ay'abadandaza, ni amahera y'abenegihugu. Umwenegihugu iyo agiye kugura, hajya agiye kugura ajya amahera ya tagisi, ajya niyo aca aja muri leta mu vyo yaguze. Burya inyungu y'umudandaza iguma yoyo ari inyungu. Ujya mudandaza ni nkuko bamurungikanya ry'amahera agende kuyatanga mu kigega ca leta kugira ngo leta ishobore kubaka ya mashuri, yubake ikintu, kuko umwene gihugu wese arafise ico aterera ku gihugu. Hajya rero iyo ugiye kugura ikintu, burya ajya amahera ya tagisi n'ay'uwo mwene gihugu yaguze. None umudandaza yabikira iki atarayiwe? Nagenda yatange. Hariho mbere abaciye bashaka kugira ngo n'imigwi ngo bikomeze, ngo bahame ngo umuntu ngo abarega. Umwenegihugu wese ahubwo ahamagariwe kurega. Hariho ikindi nabonye, abo bacisha ibintu mu binywabi bariko bahombesha udacisha mu binywabi, kuko wewe aba yabirose kuri make, acagurisha make, wa wundi aca mu ngingo agaca ahomba. Baba bariko barahombesha rero. Abo bikomeza bagira imigwi, mwese muze murabatubwira, tubagwanye, tubagwanirize hamwe. Hari igihe muzosanga community itabashoboye yonyene, muzosanga n'intara itabishoboye. Hariho abikomeje ku buryo nabura amatara atavuga. Muraca mumbwira, nzozana inteko zose, kuko ni umwasi w'igihugu. Umuntu adatayikora n'itagisi ni umwasi w'igihugu, ko ntashaka ko igihugu gitera imbere. Uwo dutegereza kumuhasha, tumufate nk'umwasi w'Uburundi. Nibumva rero muriko muravuga muti: "Wewe turafashe ibyo bintu vyawe wanyegeje," ntibazave ngo ni musitanteri. Muramubwira muti: "Jewe si musitanteri abigize, genda ubaze igihugu, nico cabintumye, kuko naje sindajani wanje." Ni nka barya bahora bicarika amatongo mu ndababwira ni aya matongo, mumenye yuko ari ay'igihugu. Burya nta santimetero imwe ibaho y'umuntu mu gihugu. Nico gituma twamenyesheje yuko ata muntu n'umwe afise uburenganzira bwo kugurisha itongo ku munyamahanga. Uragurisha ku Murundi, nta ngorane, mugabo ku munyamahanga kirazira, kaziririzwa. Kubera iki? Mwibwirizwa shingiro noneho birananditse, vyanditse yuko ata muntu n'umwe ashobora gukura ku gihugu n'akamanyu na gatoya. None ugurishije ku munyamahanga, ntiwumva ko igihugu wakigurishije? Ibwirizwa shingiro rirahana umuntu akuye ko akametero kamwe ku gihugu. Nta muntu rero n'umwe afise uburenganzira bwo kugurisha itongo ku munyamahanga. Umuntu ashobora guha itongo umunyamahanga ni urwego rw'igihugu, uburongozi bw'igihugu, kubera hariho amategeko bijanye. Ntibaba bakugabiye, ni ukubera uba uje gukora imigambi y'iterambere mu gihugu, bagaca bakorohereza gukora iyo migambi. Nico gituma leta niyo yonyene ishobora guha itongo umunyamahanga, naho nyene birafise amategeko abigenga. Mugabo umwenegihugu ahaye umunyamahanga, amenye ko agurishije igihugu, kuko nta mategeko yakurikije. Ico rero naco nyene muze muracigisha abantu bavyumve, kugira ngo igihugu cyacu tukibike. None namwe nimwiyumvire nk'umunyamahanga yozana nk'imiliyaridi nka 3 z'amadolari, agaca avuga ngo hegitare nzoyigura 500 miliyoni y'isi ndimwa. Wewe ugaca ugurisha, ugurishije uca uva muri iryo tongo. Nanjye ndagurisha, ngurishije cava muri iryo tongo, n'uwundi akagurisha, n'uwundi akagurisha, n'uwundi akagurisha, duca tujahe? Iyo ugurishije itongo none uca ujahe? Nturivamwo mu nyuma. None Abarundi twese tugurishije amatongo yacu yose, ntitugurishije igihugu cyose? None tuzoca tuja amajahe? Ni ikihe gihugu tuzoca turonka tujamwo? Duca tubabaja babo batuguriye. None tuvyemere tubabaja? Ivyo rero mwe mujejwe intwaro, ntimuze mwemere ayo makontra, ntimuze muyabasinyire. Uwuzokwihenda akagurisha, uwo munyamahanga bimenye ko bidakunda, nta ma transfert azoba, ntihagire uzokwemera gusinya iyo kontra. Umunyamahanga ashaka itongo aba afise imigambi yaje gukorera mu gihugu, nagenda yerekane mu nzego zibijejwe, hanyuma mu kumworohereza rero baramuha aho akorera. Si ukuvuga ko umunyamahanga adashobora kuronka, mugabo birafise amategeko abigenga, ni leta yonyene ibikora. Hanyuma umunyamahanga nawe ashaka arashobora gusaba uburenganzira bwo kuba Umurundi. Ico gihe urumva abaye amaze kubisaba akavyemererwa kuba Umurundi, ni Umurundi mu bandi. Musi ntaho rero bisa bisana nuko boza kutugurira amatongo bakayatwara. Sinzi ko mwibuka ko hariho abigeze kugara Tanganyika, bayiguzeyo, baguze ku nkengera kugira Abarundi ntibaze basubire kubona Tanganyika. Ico gihe iyo tutikubita agashi kari kabaye. Ahubwo nce nibuka ikindi kintu mwavuze c'abantu n'uno munsi bagariye ku matongo amwe yo ku metero 150 za Tanganyika. Twaramaze kugira noneho n'ikarata, ahubwo dukwiye kuyibaha muyibone, akarimbi bakabone. Uwuri muri metero 150 amenye ko yihagiye aha leta. Kuva hariya mu Gatumba kugenda gushika Inyanzarake, igicapu kiriho. Hose umuntu azi ko ari ku metero 150, amenye ko atari iwe. Hajya ni ahantu hakorerwa imigambi rusange. Hariho aho dushobora kugira vya bibanza abantu baza kunezererwamwo, haba ari aha bose. Hariho aho dushobora hazoza umugwizatunga akavuga ati: "Ngomba kubaka hotele bazohora bashikiramwo abanyamahanga." Irakwega abanyamahanga. Leta irashobora kuvuga iti: "Aha tuzohakorera iki, aha tuzohakorera iki, tuzohakorera iki." Muga nta muntu n'umwe afise uburenganzira bwo kuvuga ngo ku metero 150 kuva ku kiyaga Tanganyika ngo niwe. Nta n'umwe abifitiye uburenganzira. Iryo tegeko ririho, nibwirizwa, kandi amategeko ni ukubahirizwa. Ntihagire uzosubira rero. Kandi mukwiye kuza murasoma cyane amategeko, nk'ibwirizwa shingiro, ni ingingo menga yindi mwibwirizwa shingiro. Mwene ivyo nivyo mukwiye kubona, mugaca mubereka muti: "None we iri bwirizwa siwe waritoye?" Nta n'umwe afise uburenganzira bwo gutwara n'akamanyu gatoyi ngo agahe umunyamahanga, akaca abibona. Ivyo vy'itongo rya Tanganyika, hariho ibwirizwa ririho ryerekana neza yuko imetero 150 atari iwawe, akarisoma akaryibonera wenyene. None azosubira kuvuga ngo ni buramatari canke ni musitanteri, kandi yabisomye, kandi abashinga amateka aribo babitoye? Urumva rero ntibiba bikiri rwawe, wewe userukira ubutegetsi bw'igihugu. Rero abantu bose baza barihagira ibintu, ni ukumenya yuko tudashobora kubibemerera. Hanyuma ikindi nababwira ni ukuziganya ibibanza by'igihugu. Mubiziganye, kuko aho bukera tuzogira imigambi myinshi. Ikomine yose iravuga iti: "None nk'ubu twogira umugambi wo kubaka igishure kija nko ku mahegitari 50, aha ndahafise." Erega urashobora kugira umugambi uja ku hegitari 50, uraba ko hafise. Ahantu rero hari amatongo ya leta, ni muyabike. Simvuze ngo muyashire mu mufuko, mu isandugu ririko rirarimwa, abantu bararirima, hanyuma umunsi hageze kubaka ico kintu bagahagarika. Muraha amakoperative akarima, umunsi hageze uwo mugambi w'igihugu ukavuga uti: "Harageze ko hahandi tuhasubirako." Mugabo murondere, haba mu bisagara, haba hehe, ahantu hose hari amatongo ya leta yose, muyagaruka mu mirimo ya leta. N'abanyaza amatongo ya leta, reka ndabereke ingene muzobigira. Ni ukuvuga umuntu azovuga ngo: "Aha ni iwanje," umubwira uti: "Kwaha tuhazi hari aha leta, havuye mu minwe ya leta gute haza mu minwe yawe? Twereke impapuro." Ubwa mbere impapuro ni kete ryo gusaba. Nta muntu wahitonga atarisavye. Wahasavye uvuga ngo ngabira, cyangwa wahasavye uvuga ngo ntiza nkora umugambi, twereke iryo kete. Hanyuma leta yakwishuye iki? Yakwishuye ko ikugabiye? Byose tubirabira mu mpapuro. Ugaca uvuga uti: "Ico titre uri kurerekana ntakivuze, kuko ntitubona ingene iri tongo ryavuye mu minwe ya leta rija mu minwe yawe, ntitubona ingene iyi nzu yavuye mu minwe ya leta ikazi wawe." Kuko inzu yahora ari iya leta, ugasanga umuntu avuga ngo niyiwe, umwereka uti: "Waraguze, leta yarakugabiye, twereke impapuro." Atagira izo mpapuro biba biheze ngaho. Rero mugende murondere ivyo bintu byose banyaze leta, yaba matongo, yaba amazu, kugira bigaruke mu minwe ya leta. Ejo turakeneye aho indongozi zizokorera, amazu zizokoreramwo. None indongozi uyikuye yahora Inyanzarake ukayijana mu Kirundo, none azoca abahehe? Mu isaha twategereza kuba dufise inzu aca ashikiramo ko ariko akora ibikorwa vy'igihugu, ashika bamwo. Nico gituma ayo mazu ya leta rero yose twoyamenya, kugira ngo abere ikirumara abene gihugu bose. Hanyuma rero mu kurangiza, nagira ndabahe impanuro nkeyi. Ibyo nivyo ndabatumye muja gukorera. Ndabivuze kugira ngo bumve yuko atari mwebwe muvyitumye, kuko hariho abaca babagaya ngo musitanteri ngo wewe ntaje, ngo ivyazanye. Oya, musitanteri nta ngorane ziwe, nivyo jewe nabatumye. Ariko rero nagomba ndabaha impanuro, kubera muri ya mbono kazoza, irya mbono kazoza y'u Burundi, inkingi ya mbere ishingiye ko irya mbono kazoza ni engagement de l'État. Mu gifaransa ni ukuvuga ni uruhara rwa leta, ni ukuvuga ni uruhara rw'igihugu. Mbega igihugu gikora iki? Igihugu niyo nkingi. Ari inkingi rero, igihugu gifise abagiserukira, ni uburongozi bw'igihugu, ni mwebwe. None rero nico gituma nagomba nsubiremwo ndabibutse ico ari c'uburongozi bwiza, indongozi nziza, ico twita mu gifaransa un vrai leader, le leadership. Aba umu leader abameze gute? Tugisubiremwo kugira ngo namwe muvyumve, ntihagire umuntu azobatera ubwoba ejo. Wewe umenye ko uri indongozi, kandi indongozi nziza. Icya mbere indongozi ibonerwako ni ingene wenyene yifata imbere y'ibintu. Ibintu byose bishitse, wifata gute? Inyifato yawe niyo yerekana uburongozi bwawe ko ari bwiza cyangwa atari bwiza. Mbega wewe uriyumva ko ushoboye? Dutanga akarorero k'umurongozi mwiza. Uba ufise leadership ni intambwe. Intambwe muze muyirabe, ntigenda iriruka. Intambwe irazi yuko itora umuti w'ibibazo byose bije. Ukaza uri indongozi, uri musitanteri cyangwa buramatari, yo turagowe, turagowe, uzomenye wewe waba wahejeje kunanirwa. Naho wowe uri incabwenge imeze gute, nawe umeze gute, uri turagowe, turagowe, hera bibi ntakivamo. Indongozi nziza rero ibonekera ku nyifato yayo imbere y'ibibazo. Ubwo umuvuga uti: "Turatora umutito, reka tuje hamwe, duteke umutwe, je ndabona umuti ushobora kuboneka." Nico kintu ca mbere ngenderwako ku ndongozi. Ikigira kabiri ngenderwako no kugira imbono. Mbega ndiko njana hehe iyi komine ndongoye? Mbega ndiko njana hehe iyi ntara ndongoye? Mu mutwe wawe ukumva uti: mbe nk'ubu abenegihugu bombaza bati: "Wewe ufise imbona kazoza iyihe ku ikomine yacu?" Ugaca ubabwira uti: "Ikomine yacu izo imeze gutya, gutya, gutya." Vision rero, ndababwire, imbono kazoza ni nk'uko wewe umenya ibizoba bitarashika, ntibirashika. Nk'ubu ukamenya uti, reka ndabaha akarorero ka Yozefu. Yozefu muri Bibiliya, umuhungu wa Yakobo, yagiye mu Misiri, hanyuma araronka imbono kazoza. Umwami niwe yayirose, iramunanira no kumenya ivyo ari vyo. Acahamagara umuntu rero abona kure, aramubwira ati: "Hazoba imyaka 7 y'agahimbo n'imyaka 7 y'inzara. Umuti rero ni iyo myaka 7 y'agahimbo, nimurondere ibigega, muze mugere neza, ntimusesagure, kugira ngo iyo myaka y'inzara y'ikigoyi muze muce mufungura ivyo mwabitse." Nawe rero uri indongozi, menya uti: mbega ejo hazoba iki? Mbega mu mwaka uza hazoba iki? Hanyuma uca uravuga uti: "Kugira ngo ibi bishobora gushika tubitorere umuti, reka bene gihugu tugira uku, tugira uku, tugira uku." Nk'ubu ukavuga uti: "Umunwa wose utegereza kuronka icyo ufungura." Ugaca umenya uti: "None abantu badakoze bizogenda gute?" Ugaca umenya ingene abantu bereka ivyo bokora kugira ngo umunwa wonke icyo ufungura. Nk'abanyagisagara bashobora guca bakubaza ngo: "Mbega we kuvuze ngo kugira umuntu uronke icyo ufungura, ngo tuje kurima, ngo je norima rirya kaburimbi canke norima birya bisima biri harya, zirya pavé?" Ugaca ubwira uti: "Reka ndakwereke, nawe ngaha ni ujejwe gushora ibyo abarimyi bimbuye, ibyo abagwiza mwimbu bimbuye. None wewe niwagenda kubitora ukabashorera umusesekara wabo, ugaca ubishora kuri abo bandi mubana, ntuzoronka inyungu, ukaronka n'ivyo ufungura? Noneho ntumutoreye umuti ko aronka umunwa uzoronka icyo ufungura?" Rero mugire vision umwe umwe wese. N'aba chef de quartier mubabwire muti: "Twereke vision ya quartier yawe, twereke vision." Hanyuma bene gihugu uriko ubigisha iki kugira bashike kuri vision? Iyo ni inkingi ya kabiri y'umuntu w'indongozi: ategerezwa kugira imbono kazoza yaho arongoye. Ikigira gatatu rero ni kuba ubishoboye. Nta muntu azi byose. Ari ngaho uca avuga: "None jewe ga yemwe ko ntazi byose, ndabishoboye?" Kuba ubishoboye, icya mbere ndakubwire, banza we wiyumvire ibyo ushoboye. Hariho impano ufise wavukanye. Nicyo gituma bavuga yuko Imana yahaye impano zidasa ku bantu bose. Umaze kubona impano yawe, uca uvuga uti: "Mbega iyi mpano yanje noyiteza imbere gute?" Erega urashobora kuba umusitanteri bagushize kuri liste, udafise impano yo kuba umusitanteri. Nk'ubu udashobora kugirisha inama abantu, birabaho. Muga rero kuba amaze kuba musitanteri, ca wiga uti: "Mbe musitanteri ajejwe iki?" Uce wita ku rutare gushika aho bishobora. None hari urigira kuba perezida, hari urigira kuba musitanteri, nta wigira kuba buramatari. Ni ukuvuga wewe uca wiga ingene ushobora kuba indongozi nziza. Iyo mpano ufise bakugomwe kugira bagushire kuri liste, kugira bagutore, niyo mpano nyene barodera. Wewe urashobora kuba utayizi, mugabo barayizi. None rero yirondere gushikaho uba nk'umuntu w'umuhinga ashobora kwereka abandi ico bokora kugira ubitore. Uvuga uti: "Iki kintu ni igiki jewe?" Kuko umuntu akora ico akunda. Nk'ikomine yawe uba uyikunda, uti: "None ikomine yanje nkunda, ndayikunda imeze gute?" Ugaca uvuga uti: "Ndayikunda imeze uku n'uku n'uku n'uku." Uti: "Ngaha rero sindekura, ntegerezwa kubikora gushika ndabishitseko." Iyo niyo leadership, être compétent, ukumva yuko ushoboye ico kintu bagutoreye. Ikigira kane, kumenya gufata ingingo. Kumenya gufata ingingo hajya n'ikintu gikomeye. Burya hariho abantu bavuga yuko ari indongozi, mugabo hageze gufata ingingo niba baza wumva ngo narindindiriye intumbero, nuvuga ntuzi gufata ingingo. Ico kintu kirakomeye. Gufata ingingo bisigura ko ubunyene uca utangura ibikorwa. Mwebwe nofata ko mumeze nk'intwazangabo, nico bita décision rapide. Imbere y'ikintu cyose, kumenya guca ufata ingingo. Ubimenye, uvuze ngo zofata ingingo ejo, ubuhejeje guhagarika ibikorwa. Ingingo uyifata uno munsi, kuko bakubwira yuko umunsi wose ufise amagorwa yawo. Udatoye umuti w'ivy'uno munsi, ntuzotora umuti w'ivy'ejo. Kumenya rero gufata ingingo ibereye mu gihe kibereye, kuko ugacererwa ahubwo, mu Kirundi ho barawe nabivuze cyane, bavanga umufa w'imbwebwe ngo unyobwa ushushe. Ni ukuvuga yuko wewe ubonye imbere yawe ibintu bikenewe, abenegihugu bakeneye, ca ufata ingingo, kandi ukavuga uti: "Ya ngingo ni nziza." Ubimenye rero yuko wewe iminsi yose ukamuhanganye n'ibibazo, kuko hasi mw'ijuru ni kw'isi, kw'isi hari ibibazo mugwa muhanganye navyo. Ivyo bimenye ko abenegihugu kiya kibazo ciwe ni kibazo cawe, kugira ufate ingingo wame witeguriye, wamugavye gufata ingingo, kuko ibibazo vyamaho. Umenye yuko umwenegihugu arafise ibibazo utegerezwa gutorera umuti, ugafatira ingingo. Ica gatanu ni ukugira ubumwe. Ntushobora gukorera ahantu hatagira ubumwe. Uri rero indongozi, nico kintu uharanira, ingene mukorera mu bumwe, mwese muri kumwe. Ico kiraranga uburongozi bwiza. Ikomine nsanze hariyo utugwi, uca umenya ko nta burongozi buhari. Uburongozi bwiza ni uko abantu bamenya gukorana, ukamenya yuko uyu arazi ivy'uburimyi, uyu n'umucamanza, uyu nawe ni umuganga. Abo bose ukamenya ingene babumwe. Ubwo bumwe rero ni wewe ubuzana, hanyuma bose umwe wese agakora azi iby'uwundi mugenzi we ariko arakora, mugakora en équipe. Ibyo nimwabishobora muzaba mutsinze, muzaba mutsinze. Igituma rero ndababwira ko indongozi nziza uyirabira ku ntambwe, intambwe ibyo byose ndababwiye irabishoboye. Nico gituma uzobona intambwe, ntuzobona ikanguka ngo irafise ibibazo, irabizi. Nico gituma indongozi yamizi ko ibibazo vyama bihari. Hanyuma intare n'indongozi nziza iramenya iti: "Ejo tuzorya iki?" Ikamenya gukingira abana bayo, ikamenya nk'ise w'umuryango w'ukuri. Ako niko ndabatekerera. Ntimwave rero muvuga muti ngo abamama ngo ntimuri intare. Muri intare gose. Hariho ibikoko bibiri babonera ko uburongozi bwiza, ni inkona n'intare. Kandi Abarundi barakunda inkona, bagakunda n'intare. Abagumyabanga nibo benshi mu gihugu, ni inkona. Ubu Abarundi bose n'abatari abagumyabanga ni intare. Rero mwumvise yuko Uburundi ngaha bwahejeje gukira, kuko kuzana ariyo leadership, kuzana ubwo burongozi bwiza, butuma bene gihugu bumva batekanye, bafise uburongozi mu gihugu. Namwe mugende mu ikomine yanyu, mugire ituze, bigende neza cyane, kandi ndazi yuko Imana izobahezagira.